Nthawi yankhani, okupatsirani ndine Joab Frank Chakhaza. Poyamba nayi mitu yake. Boma lati latsala ndi katemera wa COVID-19 ochepa, koma wina apezeka posachedwa. Chiwerengero cha anthu atsopano opezeka ndi COVID-19 chayambiranso kukwera kwambiri. Akatswiri akufuna boma lichitepo kanthu msanga. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yati kufuna malamulo asinthe kuti nyumbayi ikhale ndi mphamvu yotha kuchotsera kapena kuonjezera ndalama zopita ku nthambi za boma. Mzamasewero, akatswiri pa zamasewero ati bungwe la SULOM lionetse utsogoleri ndi kuthana ndi mchitidwe osiyira masewero pa njira pakakhala kusamvana. Tili ndi izi ndi zina zambiri, khani pomwepo. Unduna za umoyo wati katemera wa COVID-19 wa AstraZeneca watsala ochepa mu nkhokwe zake, zomwe zachititsa kuti atseke ena mwa malo operekera katemerayu. Mneneri mu undunawu a Joshua Malango wati izi zadza chifukwa dziko la India layamba layimitsa kutumiza katemerayu ku mayiko ena, pomwe anthu ochuluka kumeneko akudwala COVID-19. Amalango ati dziko lino likuyembekeza kulandira katemera wowonjezera mwezi wa Julayi. Zambiri mulipoti ili lomwe walemba Winston Kaimira. Pomwe tinayendera malo angapo omwe akupereka katemera wa COVID-19 kwa anthu ku Lilongwe, tinapeza mizere italiitali ya anthu omwe amadikira kuti abayitse katemerayu. Malowa ndikuphatikizapo ku Capitol Hill, chipatala cha Bwaila komanso chipatala chaching'ono cha Area 18. Ku chipatala chaching'onochi tinapeza anthu akudikira za umoyo kuti abweretse katemera kuchokera ku chipatala cha Kamuzu Central, chifukwa katemerayu anali atatha pa chipatala cha Area 18 ichi. Mmodzi mwa anthu omwe amadikirira kuti abayitse, a Kingston Banda aku Area 47 ku Lilongwe, anapempha adindo kuti achite zothekera kuti anthu mdziko lino asamavutike akafuna kubayitsa katemerayu. Tangofika cha kumene, mwina 30 minutes yangodutsa, komano pompanopa ndi pamene akuti zoti katemera watha. Mneneri mu unduna wa zaumoyo a Joshua Malango wati katemera mzipatala za mdziko lino wachepa, pomwe dziko lino likuyembekezera kulandira katemera wina mwezi wa mawa usanathe. Mukudziwa amene amapanga katemera ameneyo kwambiri ndi kuchokera ku Serum imene ili mdziko la India. Chifukwa cha mmene nawonso mavuto amene wa COVID avutira kumeneko, boma linalamula kuti asapezekenso katemera wina otuluka mdziko mupita kwina kulikonse kugulitsa, mpaka mwina nawo ziyawo zioneka kuti anthu ambiri kumeneko alandira. Izi zikudza pomwe pali nkhawa kuti chiwerengero cha anthu odwala COVID-19 mdziko lino chingakwerenso mu gawo lachitatu, potengera zomwe zikuchitika m'maiko ena monga India. Ndine Winston Kaimira, malo mwa Zodiak, kuno ku Lilongwe. Akatswiri pa nkhani za umoyo achenjeza kuti anthu ambiri adwala nthenda ya corona ngati apitirire kunyalanyaza potsatira njira zomwe boma linakhazikitsa zopewera kufala kwa kachilombo ka corona. Dr Gama Bandawe ndi Amphatso Nguluwe ati boma lachitako mbali yake pophunzitsa anthu, ndipo komwe kwatsala ndi kwa anthuwo kuyikapo chidwi chodziteteza aliyense payekha potsatira ndondomeko. Akatswiriwo anena izi pomwe Lolemba anthu 58 anapezeka ndi kachilombo ka corona, chiwerengero chomwe ndi chokwera kwambiri m'miyezi yapitayi. John Paul Kayuni walemba ripoti ili. Anthu 58 ndiomwe apezeka ndi kachilombo ka corona dzulo Lolemba, zomwe zadabwitsa anthu, malinga ndi kuti papita miyezi ingapo anthu ochepa kapena popanda munthu kupezeka ndi kachilomboka. Akatswiri ati izi ndi zodetsa nkhawa ku dziko la Malawi. Katswiri woona za tizilombo toyambitsa matenda Dr Gama Bandawe wati ichi ndi chiyambi chakubukanso kwachitatu kwa mliri wa COVID-19 mdziko lino. Iwo achenjeza kuti ngati anthu apitirire kusatsatira ndondomeko zonse zopewera kachilombo ka corona, anthu ambiri apululuka. Dr Bandawe ali ndi chikhulupiriro kuti kubaya anthu ambiri katemera woteteza ku kachilombo ka corona kungathandizenso pa ntchito yolimbana ndi kufala kwa kachilomboka. Chinthu chofunikira kwambiri chimene chingatithandize ndi kubayisa katemera. Tipange chilichonse chothekera kuonetsetsa kuti katemera ameneyo anthu ambiri abayise, pamene zinthu zingabwerere mchimake, zonse nkukhala bwinobwino, mabizinesi zonse zimene zakhudzidwa kwambiri ndi mliri wa COVID. Kumbali yake, katswiri wina pa nkhani za umoyo Amphatso Nguluwe wati anthu akuyenera kuwunika momwe akuchitira zinthu zawo mu nyengo ino ya mliri wa COVID-19. Anguluwe ati ndi bwino kuti anthu akhale ndi mantha omwe anali nawo pa nthawi yomwe mliri wa COVID-19 umayamba mdziko lino, ponena kuti izi ziwathandiza kuti azitsatira ndondomeko zonse zopewera mliriwu. Mukalata yomwe yatuluka dzulo, nduna yoona za umoyo Akhumbidze Kandodo Chiponda yatsindika kuti anthu apitirire kutsatira ndondomeko zonse zopewera muliri wa COVID-19. Malo mwa Zodiak, ndine John Paul Kayuni. Ndipo mtsogoleri wakale wa dziko lino Bakili Muluzi Lachiwiri walandira katemera wachiwiri wa COVID-19 kunyumba kwake mu mzinda wa Blantyre. Amuluzi ati ndizokhumudwitsa kuona kuti anthu ambiri sakuthamangira kukalandira katemerayu pomwe pali nkhawa yoti nthendayi ikhoza kuyamba kufalanso kwambiri malinga ndi zomwe zikuchitika m'mayiko oyandikana nawo monga Zambia. Alex Panda akulongosola. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr Bakili Muluzi Lachiwiri abayitsatu katemera wawo wachiwiri wa AstraZeneca ku nyumba yawo ya BCA mu mzinda wa Blantyre. Komatu mtsogoleri wakaleyu Amuluzi ndi okhumudwa ndi chiwerengero cha Amalawi omwe akuonetsa chidwi kukabayitsa katemera ameneyu wa COVID-19. Social media mwinanso ndi imenenso yapereka mauthenga ngati otero oya kwena kwache anthu akuti kwakuti alumala ena ziwalo zachina motero. Ine pempho langa lakuti tiye tipitirizeni kuwalimbikitsa anthu. 75% ya anthu mdziko muno, in fact 18, amakhala m'mamidzi. Mwina radio kulibe, alibe radio, television alibe, newspaper sawerenga. Tafikire anthu amene ajawo chifukwa ncholinga cha boma, I'm sure kuti anthu ochulukirapo alandire katemera ameneyi. Kudandaula kwa Amuluzi kukudza pomwetu anthu ochepera 400,000 okha mdziko muno ndiwo aonetsa chidwi komanso kukabayitsa katemera wawo wa COVID-19. Mkulu owona za umoyo komanso chisamaliro cha anthu mu mzinda wa Blantyre Dr Gift Kawalazira nawonso ndi okhumudwa kuti anthu sakuonetsa chidwi kukabayitsa katemerayo. Iwowa ndi okhumudwanso kuti pano chiwerengero cha anthu omwe akupezeka ndi matenda a COVID-19 msabata ziwiri zapitazi chakunkanso nukwera pomwe pano chapyola 15%. Tili ndi katemera opitirira 2000 otakuzokwanira to 2000 kuno ku Blantyre amene tamugawa mu zipatala zonse za boma ndi malo ena osiyanasiyana amene tikuperekera katemera. Komatu 2000 sikatemera okwana. Katemera sokwanira, koma chofunika chonena kuti katemera tili naye pakanali pano amene angafune abwere kuti athe kuthandizidwa, kwina kuti kudikira kuti a Minister of Health atitumizira katemera wina liti. Ngakhale mtsogoleri wakale wapempha Amalawi kuti aonetse chidwi kuti akabayitse katemera wawo wa COVID-19, katemerayo mdziko muno ndi ochepa monga momwe Akawalazira ndi akuluakulu ena za umoyo akufotokozera. Ilinso ndi vuto m'mayiko ena komanso komwe dziko lino likutenga katemerayo. Malo mwa Zodiak ku Blantyre, ndine Alex Banda. Ophunzira kuchoka ku koleji ya ogwira ntchito za umoyo Malawi College of Health Sciences Lachiwiri apereka kalata ya madandaulo ku nyumba ya malamulo kuti iwunikenso lamulo la 2015 lomwe sililola ophunzira ochoka ku koleji kupeza mwayi wa ngongole olipirira fizi. President wa ophunzirawa Davidson Mkandawire wati ophunzira ambiri akuvutika kupeza maphunziro chifukwa alibe ndalama zolipirira fizi yomwe ili pa 550,000. Andrew Viano ali ripoti ili. Ophunzirawa omwe achokera ku Blantyre, Zomba komanso Lilongwe atakufuna nyumba ya malamulo kuti ikonzenso malamulo ena omwe akuletsa ophunzirawa kupeza nawo mwayi wa ngongole. Izitu malingana ndi ophunzirawa zikuwakhudza chifukwa akukanika kulipira 550,000 kwacha pa chaka yomwe ndiyokwera kwambiri. Mtsogoleri wa ophunzirawa Davidson Mkandawire wati ophunzirawanso akufuna kuti boma liyike koleji mu unduna umodzi kusiyana ndi momwe zilili pano. Mu 2015 parliament inakambirana kana zoti awa wakhoza umatenga maloni, awa sangatenge maloni, ndi skulu yathu inapezeka kuti inali mugulu losapanga nawo access maloni. Wachiwiri kwawo pa mpando wa komiti yoona zamaphunziro a Ephraim Naeja ati nyumba ya malamulo ikambirana nkhaniyi ndipo ophunzirawa amva tsogola mavuto awo m'masiku 14 akudzawa. Panali act imene inachitika ya 2015 imene timapatsana ma students amenewa ngongole, so pofunanso tipange amend act imene ya 2015 yo kuti tisinthe malamulo amene kuti ana wanso apeze mwayi womalandira nawo ngongole. Malawi College of Health Sciences ili ndi ophunzira 3000 ndipo imaphunzitsa 80% ya anthu ogwira ntchito za umoyo mdziko muno. Bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiatives CDEDI ladzudzula apolisi kuti akuchitira nkhanza anthu omwe lati alibe malo ku Thyolo ndi Mulanje. Mkulu wa bungwe ila Sylvester Namiwa wauza atolankhani ku Blantyre Lachiwiri kuti anthuwa ali ndi zipsera kamba koti apolisi amawamenya. Pomwe akufuna kuti eni maestate awabwezere malo. Pomwe bungwe lalengeza kuti lichita zionetsero Lachinayili, mneneri wa polisi mdziko lino a James Kadadzera wati apolisi afufuza za nkhaniyi. Apenjalamano olemba ripoti ili. Mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Economic Development, CDEDI, a Sylvester Namiwa wati anthu akuMulanje ndi kuThyolo akukhala mwamantha ponena kuti apolisi akumawachita nkhanza. Anamiwa auza atolankhani ku Blantyre Lachiwiri kuti apolisiwa akumamenya anthuwa omwe ali m'magulumagulu kufuna kuti eni masiteti awabwezere malo omwe akuti ndi awo. Pa msonkhano wa atolankhaniwu, Anamiwa anabwera ndi ena mwa anthuwa omwe anasonyeza zipsera zomwe ati zinadza kamba kuti apolisi anawamenya. Sabata lapitali anakatiphulisa usi uja okhetsa misonzi ndi kumenya anthu achikulire ndi kuwatenga. Ena agamulidwa pa khoti dzulo, ena adakali pano pali kundende, ena apereka mafaini. Tsopano anthu akutchuno kuMulanje akukhala mwamantha. Mantha awo akubwera ponena kuti anthuwa amakhala ngati si nzika za dziko lino, amakhala ngati ndi anthu atheka chifukwa kuti malo awo analandidwa. Ndimati ndinene pano kuti munthu akhale munthu akuyenera kuti akhale ndi moyo, koma kuti munthu ukhale mmoyo ukuyenera kuti ukhale ndi nyumba yoti ukhale, kuti ukhale ndi nyumba yoti ukhale ukuyenera kuti udye. Ndi anthu akutcholo malo analandidwa. Kuonjezera pa vuto limene ndi awa eni ma estate akumapereka ndalama kwa apolisi kumakamenya anthu. Mneneri wa apolisi mdziko lino a James Kadadzera wati afufuza za nkhaniyi. Pakali pano bungwe la CDEDI lati lichita zionetsero ku Thyolo ndi kuMulanje pofuna kusonyeza mavuto omwe anthu amabomawa omwe ati alibe malo akukumana nawo. Pafupifupi amayi 100 omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana mdera la T/A Chiloko ku Ntchisi abwera poyera ndi kuulula nkhanza zomwe akukumana nazo. Amayiwa ali mgulu la anthu omwe alandira maphunziro komanso owalimbikitsa kuulula nkhanza, ntchito yomwe mabungwe ku deralo akuyigwira pansi pa Spotlight Initiative. Zambiri mu ripoti ili. Kaundula amasonyeza kuti kudera kwa mfumu yayikulu Chiloko mboma la Ntchisi nkhani za nkhanza zimapezeka kwambiri. Ngakhale izi zili chomwechi, mkulu wa bungwe lina lotchedwa Ntchisi Evangelical Churches Consortium for Social Services, a Mathias Chindungwa, ati izi ndi zosadandaulitsa. Iwo ati izi zikusonyeza kuti ntchito zomwe akhala akugwira zikuchititsa kuti nkhanza zizibwera poyera, popeza amayiwa akumaulula. Kupatula maphunziro omwe amayiwa akhala akuphunzira, iwo akhalanso akuthandizidwa pa nkhani zachuma kuti azitha kuyima paokha. Adalitso Konkwe ndi mmodzi mwa amayiwa ndipo ati moyo wawo sunkayenda bwino asanawafikire. Kuchokera 2017 ana vanga nukhala ovutikira mphina vanawo sindakwanitsa pekera ya sukulu la ripoti. Ntchito yolimbana ndi nkhanza yotchedwa Spotlight akuyigwiranso mothandizana ndi mafumu kudera kwa mfumu yayikulu Chiloko. Gift Duphimba, ZBS, Ntchisi. Mukuona nkhani pano pa Zodiak, tili ndi zambiri posachedwa apa, nkhani pomwepo. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. The National Planning Commission, NPC, and the Ministry of Economic Planning and Development and Public Sector Reforms wish to inform the general public about a change in the format for launching the country's new vision, Malawi 2063. In view of the recent spike in COVID-19 cases in the country, government has directed that the launch be changed from a physical one to a virtual platform. The MW 2063 will be launched by the President, His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, on Tuesday, 19th January 2021 from 9 a.m. The President and a few selected officials will formally launch the MW 2063 from Kamuzu Palace in Lilongwe, while all other distinguished and invited guests and members of the general public will follow the proceedings through various digital platforms such as Zoom and Facebook live streaming, as well as live coverage on all major radio and TV stations in the country. Malawi 2063 for an exclusively wealthy and self-reliant nation. Malawi 2063, dziko lodzidalira komanso lotukuka pachuma mokomera aliyense. For further information, contact NPC Public Relations and Communications Manager Tom Kanje on mobile phone 08888 79329. or email tkanje@npc.mw. Takulandiraninso. Tiye tione nkhani zathu tisanapitirire. Boma lati latsala ndi katemera wa COVID-19 ochepa, koma wina apezeka posachedwa. Chiwerengero cha anthu atsopano opezeka ndi COVID-19 chayambiranso kukwera kwambiri. Akatswiri akufuna boma lichitepo kanthu msanga. Komiti ya nyumba ya malamulo yati ikufuna malamulo asinthe kuti nyumbayi ikhale ndi mphamvu yotha kuchotsera kapena kuonjezera ndalama zopita ku nthambi za boma. Muzamasewero, akatswiri pa zamasewero ati bungwe la SULOM lionetse utsogoleri ndi kuthana ndi mchitidwe osiyira masewero pa njira pakakhala kusamvana. Popitirira ndi nkhanizi, komiti ya ku nyumba ya malamulo yowerengera chuma cha boma yati ikufuna malamulo asinthe kuti nyumbayi ikhale ndi mphamvu zowonjezera kapena kuchotsera ndalama zopita ku nthambi ndi maunduna a boma. Wapampando wa komitiyi, a Shadrack Namalomba, amayankhula izi Lachiwiri atapereka ripoti la komiti yawo lomwe laonetsa kuti pakufunika kuwonjezera ndalama mu ndondomekoyi, koma izi sizingachitike chifukwa malamulo akungopereka mphamvu zotere kwa nduna ya zachuma. Andrew Viano walemba ripoti. Kwa sabata 2 zapitazi, aphungu a ku nyumba ya malamulo amaoneka ndalama zomwe unduna wa zachuma wapereka ku maunduna komanso nthambi za boma mu ndondomeko ya zachuma ya chaka chino kufikira chamawa. Malinga ndi zomwe makomitiwo anena, zikuonetseratu kuti nthambi zambiri za boma azipasa ndalama zochepa. Mmalipotiwa, aphunguwa ati boma likuyenera kuwunikanso ndalama zopita ku maunduna komanso nthambizi. Komatu ngakhale aphunguwa anena izi kuti zichitike, nkovuta kuti zichitike chifukwa malamulo sapereka mphamvu kwa aphunguwa kuti ayike ndalama zowonjezera mu ndondomeko ya zachumayi mwaokha. Izitu malinga ndi wapampando wa komiti yowerengera chuma cha boma, Shadrack Namalomba, akuti akuyenera kuziwunikanso ndi cholinga choti nthambi komanso mabungwe a boma azipindula ndi nyumba ya malamulo. Takhala tikumana ndi mabungwe a boma, mabungwe enanso si a boma, kukamba zakuti atawonjezerani bajeti, tawonjezerani ku health, tawonjezerani ayi anawa ku ana ankomba phala, tawonjezerani zimene zijazo. Tikungokamba ife, tikabwera nyumba muno tilibe mphamvu. Nyumba yonse ino, National Assembly yonse ino, ma members of parliament onse tili muno, tilibe mphamvu kuti tingaonjezere voti pa budget, tingaonjezere ndalama pa voti ina iliyonse. Mphamvu zili kwa a Minister of Finance kuchokera pa malamulo amene timatcha Public Finance Management Act. Tsono tikugwira ntchito kumakambirana kuno 2 weeks kwakumana, koma ife tilibe mphamvu zoti tingatani ngati ma members a parliament kapena National Assembly, tilibe mphamvu zimenezo. Ndiye ndimanena kuti yayi, tisinthe kachitidwe ka ntchito mmene timagwirira ntchito. Nduna ya zachuma ikuyembekezeka kuyankhapo pa zomwe makomiti ku nyumba ya malamulo apeza kudzera msabata 2 zomwe amaoneka ndondomeko ya zachumayi. Ndondomeko ya zachuma ya chaka chino kufikira chamawa ayika pa 1.9 trillion kwacha, ndipo igwira ntchito kuchoka mwezi wa Julayi chaka chino kufikira chaka chamawa mwezi wa Machi. Utsogoleri wa bungwe la anthu omwe anathawa mdziko lino ndi kuzunzidwa pandale mu nthawi ya chipani chimodzi waopseza kuti ukachita mbindikiro ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ngati bilu yolimbikitsa mtendere komanso umodzi sayipereka mnyumba ya malamulo. Poyankhula kwa atolankhani Lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe, akuluakulu a gululi ati ndi odandaula kuti boma silikuchita machawi kuti liwapepese pa nkhanza zomwe zinachitika kalekale. Koma nduna ya zophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana komanso kulimbikitsa umodzi, a Timothy Mtambo, yatsimikizira anthuwo kuti boma likuchitapo kanthu pa nkhaniyi. Zomba Chief Resident Magistrate Austin Banda wadzanena pa 9 July tsiku lomwe adzapereke chigamulo pa mlandu omwe ikukhudza komishona wakale wa bungwe la MEC, a Linda Kunje. Akunje ndi driver wawo akuyankha mlandu wosokoneza mdipiti wa galimoto zoperekeza mtsogoleri wa dziko. Oyimirira boma pa mlanduwu ati amaliza kupereka umboni wawo. Emmanuel Chibwana wadza ndi ripoti. Mboni zitatu zomaliza anazifunsa mafunso ochuluka. Maloya oyimira anthu akuwaganizira kuti analakwa iwo anati umboni umene ukuoneka kuti sukulemerera. Mboni yomaliza, John Kubwaza, anati zomwe adachita akuluakulu awiri amenewa posatsata malamulo zidaonetsa kuti adali mchifukwa chofuna kuopseza moyo wa purezidenti. Mmodzi mwa maloya amene akuyimira anthuwa, Anati akudabwa kuti nkhani agwiritsa ntchito penal code kuwapasa mlandu pamene zochitika za mlandu zikukhudza pa nsewu. A Levison Mangano, omwe ndi officer in charge yoyang'anira zozenga anthu milandu, ati padakali pano boma lamaliza mlandu wake. Mbali ya boma komanso mbali yomwe anthu oyimbidwa mlandu onse akuyembekeza kuti akapereke kalata zawo pa 9 July za nkhaniyi, ndipo Chief Resident Magistrate wa Zomba akuyembekezeka kuti pa tsikulo adzanene kuti ndiliti lomwe adzapereke chigamulo chake ngati akuluakulu awiriwa ali ndi mlandu kuti ayankhe kapena ayi. M'malo mwa ZBS kuno ku Zomba, ndine Emmanuel Chibwana. Tione nkhani zamasewero. Akatswiri pa zamasewero ati nzodandaulitsa kuti matimu ena a mu Super League akumasiyira masewero pa njira pakakhala kusamvana. Akatswiriwa Pari Chinyama ndi George Kaudza Masina apempha bungwe la SULOM kuti liwonetse utsogoleri pothana ndi mchitidwewu omwe ati ukuononga masewero. Masewero apakati pa matimu a Silver Strikers ndi Red Lions komanso a Moyale Barracks ndi Mighty Tigers anathera pa njira pomwe matimu amakana mapenote omwe anapezeka pa masewerowo. Apaso ndi pamtsiriziro pa nkhani zathu. Tisanasiyane, tiye tionenso mitu yake. Boma lati latsala ndi katemera wa COVID-19 ochepa, koma mwina wina apezeka posachedwa. Chiwerengero cha anthu atsopano opezeka ndi COVID-19 chayambiranso kukwera kwambiri. Akatswiri akufuna boma lichitepo kanthu msanga. Komiti ya nyumba ya malamulo yati ikufuna malamulo asinthe kuti nyumbayi ikhale ndi mphamvu yotha kuchotsera kapena kuonjezera ndalama zopita ku nthambi za boma. Mzamasewero, akatswiri pa zamasewero ati bungwe la SULOM lionetse utsogoleri ndi kuthana ndi mchitidwe osiyira masewero pa njira pakakhala kusamvana. Kuwerenga zambiri pa tsamba lathu la zodiakmalawi.com. Munali ndine Job Frank Chakhaza. Mwakoma nonse.